Kiper kayaknya dia apa? Ada bilang C di sana lah, Willy di situ. Ada di sana. C di sana udah, lah Willy di situ, toh? Toh? Standar jauh-jauh aja. Mana? Bang, bola kaluar. Iya, iya. Belakang sana, teh. Sana olahraga. Ini lagi apa? Apa? Hah? Apa? Gawang mini Maluku, Kak. Ah, itu, betul. Gawang mini Maluku, Kak. Terus pernah nonton? Berarti kebanyakan ini olahraga Ambon, bukan gawang mini Maluku. Baru sih tahu. Iya, betul. Om kanal orang-orang olahraga Ambon lai? Kase. Woi. Woi. Di sini, nah. Juga sini. Beta ketemu lagi. Tabe. Kota tambah be, kota be. Ruben, se rasa paling lama to? Apa? Se. Padahal su 8 menit. Laki-laki mau kutu banyak. Ayo, Tom. Tambus-tambus sih. Kalau iyo, bagaimana? Tidak dapat kilo? Ronaldo itu dulu jadi pertama dia dapat gaji, sama dia balik. Tapi uang habis. Jadi, sekali dia punya masalah, dia bakal, apa, dia supaya main bola lagi. Sekarang dia bagaimana? Gol. Beta tembak pas di sadiki lai 14. Haaland ini. Haaland itu ini. Haaland, Haaland. Kalau tadi kayak Haaland tuh. Yang mana? Yang tadi tuh. Yang 24 kalau tidak salah. Iya. Beta kira. Anto begini tadi. Barang. Ini anu. Kau yang tadi. Neymar yang begitu. Wih. Jauh sana tuh. Ini. Ini. Salah. Ini paling cepat masa 50 menit lah habis. Ya, ini sampai 45. 20. 45 menit, 20 menit. 20 menit. Sampai 90 menit saja satu. Ada perempuan. Dada kotak. Pake baju apa? Bisa baju itu. Pake baju apa? Pake baju yang remeh. Bisa pake baju. Astaga. Gol. Siu. Kaka angka bola dong. Se bisa minta tolong, se paling ancur. Angka sandiri. Seng boleh ajar biasa. Di sini. Se mo mandi ka seng? Awe. Go. Ih, tambus kawan. Adi, adi. Tuh, satu kali lagi. Tambus. Pasti. Nah, itu tambus tuh. Ada air satu, ada air. Bagus sih. Kodo nanti, Alpa buta huruf e kodok. Apa kayak gitu? Tahu bola melayang kan? Pergantian pemain kali ini Bentang 03, masuk Valen dengan nomor 3, keluar Acel dengan nomor 6. Tadi kan ada. Awi, buka. Blok, blok. Bapak kamu. Kita Israel. Itu anaknya Israel. Ayo. Menang MU, tenang MU. Isni dari Israel. Si Israel. Oh, Isni dari Israel. Iya, kelihatan. Enak. Bisa kanan, bisa kanan. Bisa kanan. Ada orang jaga luar. Dua orang jaga luar. Siapa pegang duit itu? Anjing mau jago rapper tuh. Ronald. Weh, Ronald, tiap baterek. Aduh. Aduh. Ih, dia baterek nih. Dia takut itu. Ronald. Ronald. Menit ke berapa ini? 21. 21. Lewat sadiki. Eno, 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 Eno ketawa. Eh, Ute! Nana. Duduk sampai sini sekali. Aper. Aper. Iyo, nanti dapat lihat nanti. Woi. Sudah pukul sana. Ada teleponnya. Dapat gigi sana. Sana, dapat gigi sana. Di atas sekali. Botar, dapat gigi sana. Tadi itu pukul, itu pukul, dia dapat gigi. Alim. Sana, garang sana. Mana tuh? Celana pendek, kampung tahu. Ini orang tanta. Beta sana. Sana di ruang rawat ini ke atas. Oh, iya. Kuning gitu. Sudah, sudah. Ih, harus mari. Nanti nggak bantu dulu bola-bola. Ujung bola. Main ujung. Dia cuma bilang tiang itu bagoyang. Dia tau sandar. Nana. Terbuka. Terbuka, hari Minggu. Aduh, pada tutup. Habis ini, sini mau ke sana, mungkin. Pergantian pemain dari SMK 03, masuk Yanano dengan nomor punggung 11, keluar Peter dengan nomor punggung 7. Main gol sa, main gol. Cuma dua aja, dua yang dia. Pakai ada Randy. Ini toh. Apa? Halo. Kita toh. Pulau. Seng bisa antar lai. Ih, seng bisa antar lai. Wasit. Pergantian pemain dari Keliling Putra. Masuk Ayu. Apa? Dari tadi seng bisa gol. 7, nomor 7, nomor 7. Nomor 7 yang baru masuk. Ini kan naik anggota dulu. Ini kan pertama, terakhir pertama itu udah 10.000. Pas. Bale batere ki. Nomor 30 ini kan. Baru pertama, ini dan ini terakhir pertama nih. Ini dosen dua saja. Dia pertama. Bilang tadi foto jadwal kirim par dia saja. Kalau itu boleh. Bisa dan tangan dan. Ya, salah. 1, selesai. Skor berubah menjadi 2-0. 4, 4. Iya, 4. Bagus. Langsung bantu skali. Putih memang bagus. Bagus sih. Habis, habis, habis. Aman tadi sih. Dengan skor akhir 2-0, keunggulan dari